Александр Васильевич, эн бэйэҥ бу ТЮЗ, Дьокуускайдааҕы ТЮЗ главный режиссера буолаҕын, аһа уонна бу Ньурбаҕа буолаары турар бастакы аан дойдутааҕы этнофестиваль туонатыгар кэлэн режиссердаары сылдьаан дии. Ону бу хайдах быһыылаах буоларын эҥин быһаарыаҥ да. Кылгастык дьон интэриэһиргээн кэлэн көрөрүгэр, истэригэр олус наадалаах дии саныыбыт. Күндү саҕам сирин дьоно сэргэтэ Ото бу улахан аан бастакыннан диэн Саха сиригэр бу Саха сирэ аан дойдуга диэн бастакы этнофестиваль буолар турар. Бу этнофестиваль сыара солуга диэн бу саха ирин биибээбит оттон туохпутун, фольклорбутун, бэйэбит хайысхабытын, духовнай хайдыыбытын көрдөрөр көрдөрөр бу аан дойдуга биир этнофестиваль буолар. Бу этнофестивальтан аан бастакы диэн онон бу граным буола бу манна биһиги Ньурбабыт үлэһиттэрэ бу библиотекалар бу грант суруйаннар бу фестиваль бу манна Ньурба иһигэр буолаары турар. Дьиҥинэн бу фестиваль улахан суолталаах фестиваль тоҕо диэтэххэ бу манна биһиги сата уустарбытын бэйэбит сата уустарбытын көрдөрөн бэйэбит культурабытын бу Ньурба хайдах культуралааҕый, Ньурба туоҕунан дьарыктанарый, Ньурба туох хайдах маастардардааҕый, таҥас таҥаһынан даҕаны буоллун, куукуланнан даҕаны буоллун, тимир ууһунан да буоллун, гончарнай даҕаны уһаныы буоллун барытынан бу барытынан биһиги көстүөхтээхпит бу манна. Онно бу биһиги дьэ бу аан дойдуга биллэриэхтээхпит бу Ньурба диэн бу бэйэтэ туспа эмиэ суоллаах-иистээх бу Саха сиригэр эмиэ биир биир киэҥник биллэр оройуон буоларын биһи биллэриэхтээхпит диигинэн. Оттон хаамый главное тоҕо били маннык диэн ааты ыйыталлар холобура тоҕо Ньурба миру диэн буолбатаҕый холобура тоҕо бу Саха сирэ аан дойдуга диэн проекпыт оттон проект хурлан хаалбыта ол гынан баран ол проекка биигэ эппиттиир курдук холобур бу ньурбалар эппиттиир курдук бу бэйэбит билигин холобур аан бастакынан холобур аамай улахаммыт сата уустара ону биһи көрдөрүөхтээхпит болгуота кыаҕа болгуота аһаараммыт ол болгуоннан буоллаҕына саха бу манна холобура 12 улуус кэлэн кыттаары олорор ол 12 улуустар бээлэрэ болгуо окконнор бу биһиги сатабыт ууһуттан тимир кэлэр тимир аҕаланнар ону ууллараннар тимир тимир оҥороннор болгуо таһаарыахтаахтар ол болгуоннан таһааран бараннар кинилэр 12 саха быһаҕын ол бу бэйэтэ дьиҥнээхтии саха быһаҕын уһааран таһаарыахтаахтар ол биһи холобура ол дьүһүйүүнү ол болгуо тахсыытын болгуотун биһи батнык театрализованный дьүһүйүү курдук эмиэ оҥоруохтаахпыт онон буоллаҕына бу бастакы күн оттон аһыллыыта диэн аһыллыыта конечно халлааммыт мэһэйдиир ардахтар түһэллэр но да буоллар да биһиги анаабытын түһэрбэппит то итэхэ бу маннык фестиваль бир буолуохтаах оннотон бу уже буола буола турар буолла дигин уже хагаланна бүгүҥҥүттэн онон буола бу сэттис ахсыс тохсус чыһылаах билин дьоннорбут уже кэлэн эрэллэр иннигинэн билигин бу бу фестивальга холобура бэлэмнэнэн уже бэлэммит уже почти бэлэммит онон болотон бу сэттис чыһылаҕа бу департамеҥҥа Ньурба департаменын культурын департаменын таһыгар улахан тэрээһин буолуо манна буола биһиги маастардарбыт кэлэн кыттыахтара уустарбыт кэлэн кыттыахтара ол кинилэр кыттыылаах улахан сиэрдээх туомнаах аһыллыы буолуоҕа. Ол кэнниттэн оттон бу киэһэ буоллаҕына, ол киэһэ сэттис чыла киэһэ бу күһүҥҥү серенада диэн биһиги манна бу бу департамент тугар улахан эмиэ били литературнай даҕаны хоһоон дааҕыылаах холоро биһиги бэйэбит улахан элбэх поэтессалар даахпыт холоро бэйэбит Клара Васильева да уонна буоллаҕына Варвара Потапова. Варвара Потапова, аха, ол курдук билин холобура ол курдук биһикиннэргэ эмиэ бу бэйэбитин би сүгүрүйэн эмиэ бэлиэ бэлиэ түгэн түгэннээхпит онон бартын кэпсээн кээспэппит ону буоллана бу дьоннору эмиэ кэлэннэр бэйэлэрин тириэргээн көрүөхтэрэ диибит уонна онон буоллана ол ол киэһэ маннык ырыа тойук бу саха ааҕыы хоһоонун ааҕыы барыта буолуох һэп оттон дьаһаам улахан суолталаахпыт ахсыс чыһылаҕа бу Ахсыс чыһылаах киэһэ аҕыс чаастан диэн болгуо таһаарыыта буолуоҕа. Болгуо таһаарыыта ото биһиги сүннээн сиэрдээн-туомнаан онтон туох оҕустук театрализованный оҕустук оҥоробут оҥороору олорор онтон тоҕо диэтэххэ бу син биир болгуо таһаарыыта ханнык баҕар сахаҕа ханнык баҕар эр киһиэхэ сыһыаннаах онон бу аны эр дьоннор бу манна дьокуут сүр туох ылынаннар сататаас туруоруохпут, ол сататааспытыгар эр дьоннорго холобура тиман диэтэхэ бээлэр кэлэннэр манда күүс уох ылынан күүс уох ылыныахтар уонна ити кыталыктаахпытыгар буоллана уус түһүлгэтэ диэн хаҥа туох астыбыт бу кыталыктаах кыһыахтыы сирбитиэн иннигинэн онтукабыт эмиэ баатык билигин арыллаан эмиэ арыллыа уонна онно билин уже дьиҥнээхти уже дьиҥнээхти онно 12 оһох уһууран уот боҕото буолан дьол урдаабытын хайааммыт тимир тимиргэ болгуо оҥороммут дьону таһаарыахтаахпыт дьол ол хаамай интэриэһинэй буолуохтан маннык тиэмтэллэр холобура былыр былыргыттан холобура бу болгуо тахсыытын көрбүт киһи санаабыт санаатын санаатаҕына ол аата кини баҕа санаата барыта туолар диэн онон боллоно манна кэлэн эмиэ кыттыһыахтарын баҕарабын холобура уонна оттон биһиги уустарбыт бэйэлэрин быыстапкаларын туруоруохтара элбэх манна мастер-класстар буолуохтара элбэх уустар кэлэннэр таҥас тигээччилэр даҕаны таҥас тигээччилэр да маастардар кэлэннэр манна улахан быыстапкаларын туруоруохтара где-то примерно биһиэхэ бу алтончаттан тахха уустар инарас идэлээх уустар кэлээри олороллор онон оттон чахчы даҕаны бу Ньурбаҕа оттон биир эмиэ үөйбэтэх туох буолуоҕа улахан туох буолуоҕунан кэлэннэр дэлби дьыбанды кыттыһаннар бээлэр мастер-класска сылдьаннар бээлэр билиэхтэрэ диэн диэх саныыбын Ити мастер-класстар кыталыктаахха буолаллар да? Бу мастер-класстар барта бу манан тугунан кытылыктаахха билиир олар даҕаны хибээстээммит пока көрдөхпүнэ барыта туох баҕа курдуганын буолан улахан дьонно бу мастер-класстар бу таҥастара боҕото хайдахтаан ол таһырдьа хатаан ыйанан туруоҕу алиэн буола бу бу эми департамент таһынан бу департамент иһиригэр манна палаточный городок оҥороммут онно туруортааммыт онно кэлэн дьон сэргэтин көрөн ону таһынан күһүҥҥү күһүҥҥү выставкалар били атыы-кутуу буолуоҕа, онон барыта улахан тэрээһин буолаары турар. Оттон уонна самый главный бу холобура бу Ньурбаҕа бу дьон кэлиитэ дьэ короче биһи сүүстэр тахха ыалдьыты кэтэһэн олоробут самый главный бу манна кэлэннэр бээлэрэ араас оройуоннартан кэлэннэр бээлэрин мастырыстыбаларын бээлэрин тугу оҥорбуттарын бээлэрин туохтарын кылааттарын киллэрэр курдук оттон биһиги бу хахаһирэ Саха эрэ бу аан дойдуга диэммит оттон бэйэбитин биллэрээри, онтон пленарное заседаниелар буолаллар, төгүрүк остуолар буолуохтара, онтон дьэ бэйэлэрэ онтон туох таһаарыахтара түмүктаахха буолла. Онтон би бүтэһик күммүтүн буолта закрытиебытын буоллаҕына эмиэ оҥороору олоробут бүтэһэр онтон онно буоллаттан бу конечно эстрада ырыаһыттара кыттыылаах, ону таһынан бу награждение буолуоҕа онно бу кэлбит ыалдьыттарга онон Онон дьэ Саха сирин олохтоохторо, отон Ньурба куорат олохтоохторо нэһилиэгитинэ ыҥырабыт. Бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыҥ. Бэйэҕит эмиэ сылдьаҥҥыт мастер-класска кыттыҥ, бэйэҕит эмиэ үөрэниҥ диэммит ыҥырабыт. Ото ити аһыллыыта ханна буоларый? Аһыллыыта. Аһыллыыта бу аһыллыыта бу департамент Ньурба департаменыгар буолар таһыгар онон оттон эмиэ маннык бары кэлэн кыттаргытыгар.